I atu hi Dr. Bawi Hu tiah kan theih lengmang mi kha a si i naite ah Kawlram pumpuluk huap in cachuahnak lei a si ah cun zeidang zeidang lei a si ah Pi Thawng Suh Pingya Yi Wun Ci nih minṭhatnak zong an pekmi a si. A hmasa bik ah Pingya Yi Pi Thawng Suh Pingya Yi Wun Ci lei in laksawng an in pekmi kungpiuh hluah an in pekmi hi zei kong ah dah si maw Kawlram chung in minung peizat dah an pek hna ti na kan chim kho hnga maw? Aw ka hngalh tawk cu kaan chim ko hna lai i vei a hmasa bik ah Myone Pingia Yi Hmu nih mah ti cun na ku yi hmatan na kan ṭialpiak ah a ṭha lai tiah an ti. Form te an hon ka pek. Form ah cun fill up ka tuah i mah cucun a tling ko rua tiah ka ruat i mah cun ka vun pek hna. Pyine Pingia Yi an kuat. Pyine Pingia Yi nih cun Pingia Yi vuanci ṭhana ahcun an kuat i hihi cu a tling ko nain cauk hi a ṭialmi uk zeizat dah a si timi kha cun zei kong dah a ṭial, cahmai zeizat dah a si timi kha nan rak hal lai ti kha a tlung i maw cucu ka ṭial i ka kuat hna. Hihin ka kuat hna in hiti hin a konglam cun in vei cahmai cun chuahnak a kum cun vei cu hmachiat an ti mu cu te cu an hun ka hal i mu cu te cu ka ṭial i 1967 kum in catial hi kaa thawk i cucu 1967 cun nihin tiang cauk ka ṭialmi hi uk 48 a si. Cu uk 48 cu a cauk in ka chuah cangmi an si. Cu hnu ahcun cauk in chuah awk tiah ka ṭial ciami hi uk li a um rih i cu uk li cu cauk in ka chuah khawh rih lo. Asinain CACC nih kanmah nih a cauk in kan in chuahpiak lai tiah an ti. Mah cucu a uk li te cun an rak lak i atu hi zeitluk dah thil an ti ti cu ka hngal lo. Cucaah cun ka chuah ciami hi uk 48 a si i mah cucu Pine Pingia Yi hmu zung ah ka hei pek hna i mah cucun an von kuat i mah cun anmah na Pi Thawng cu Pingia Yi vuanci lei cun an rak ti i Taing le Pine ah hin taing pakhat le pine pakhat ah pakhat cio ti kha si lo in mah chung khan an rak kan thim i kanmah Chin pine ahcun keimah lawng nih hi laksawng te hi ka hmuh. Hi cucu si kaw cucaah cun rian kan ṭuanmi hi man hi Pi Thawng Su Pingazi vuanci ṭhan ah nih vei an hun ka philh lo hi ta ti ka ruah tikah hin ka lung aa lawm tuk ko. Hi thawng an ka thanhmi cu nangmah pumpak tein rong kho law cu a ṭha hnga nain tiah an ka ti. Kei cu kal kho rua zong ka si ti lo. Cun tlunkalnak lam zong a ṭhat ti lo caah cun ka kal kho lai lo tiah ka ti hna i mah khan pine pine zung nih khan anmah zung vuan ṭhan pakhat kha ṭavuan an pek i keimah kusan a vung lak i mah cucun atu hi an hun ka phorhmi a si. Tampi lunglawmhnak ka ngei. Si atu hin cauk kha uk 40 le uk riat ka ṭial cang na ti i Laica deuh lawng te maw an si maw zei kong zei kong deuh tiah vei a tlang tlang hin ṭhen awk a ṭha Laica deuh lawng te ka ṭial. Dictionary ka tuahmi Myanmar to Chin to English timi Kawlca ka ṭialmi dah ti lo cu Laica lawng tein ka ṭial. Cun Chin Bata Saka Ti Ni timi hi Kawl holh in ka ṭial. Hi maw cu dah ti lo ahcun Laica lawng tein ka ṭialmi an si. Na ṭialmi ca hi lehmi maw tam deuh maw khawmhsuatmi hei ti bantuk cun nangmah idea tein na ṭialmi hei ti bantuk. Ka ṭialmi ca hi lehmi an tam. Lehmi an tam. Keimah idea te ka timi hi cu vei BRE thesis caah hin. The Source and Development of the Chin Writings timi kan Laica thawhkehnak le atu i thil a umtu ning, a honcho ning, atu tiang te Laica kan hman ning hi Laimi hi phun kua kan um i phun kua ca hi research ka tuah ve BRE thesis ah hin ka rak tial. Cucu Mirang holh in ka tialmi a si. Cute lawng cu Mirang holh in ka tialmi cauk a si. Si, atu ah hin nan inn ka luh ah khan roca tete an i tar pah len. I roca hi pazeizat hrawnghrang dah an in pek i a va tam pah ko lai va si kaw chim awk a ṭha vial na van kan chim kho hnga maw? Roca hi 38 roca hi ṭha tein cazin ka lak i hihi roca cazin cu a si. Hihi vei a zapi te an ka pekmi hi roca lawngte 38 a si. Cun atu hi kungpi vei hmatan an ka pekmi he hin cun 39 a tling cang lai. Cucu roca ka hmuhmi vial cu a si. Si tak. Article na ṭialmi tete zong hi kan rak rel pah, kan rak hmuh pah i article hi na theih khawh tawk vial ah peizat hrawnghrang dah na ṭial khawh cang hnga? Article hi 1956 kum in article hi ka rak ṭial. Hill Chin Students Union nih magazine an rak chuah i cucu Memi Ui tanghra ka cawn lio a si. Article pakhat cu na kan ṭial piak ve a ṭha lai tiah an rak ka ti. Cucu article ka rak ṭialmi cu 1956 kum ah article ka rak ṭial. A kong sin te zong cu nangmah tiang kha timi te kha kong sin ah ka rak ṭial. Kawlmi nih hin Laimi an rak kan zawmhtaih ning le an kan serhsat ning le voi vialte kha cu article te cun ka ṭial. Hi 1956 cun in nihin tiang article ka ṭialmi hi 127 a si. Hi atu ah hin Zion Silver Jubilee caah hin magazine caah hin article na kan ṭial piak ve lai an ti. Ka ṭial cuahmah lio a si. Mah cu he cun 128 a tling lai. Hi cu tu cu ka ṭial dih rih lo. Hi zarhkhat cu ka rau ve rih lai. Hi cucu article ka ṭialmi a si. Cu article a hlunmi 1956 in nihin tiang ka ṭialmi article ka khomh khawhmi hi 127 cu a si. Khomh khawh lomi article zong hi an um rih lai. Hi ka khomh khawhmi cu fal tein ka tuah i atu hi 127 an si cang. I ka hawile nih hin hi na article hi cauk tein chuah ah ṭha hnga tiah zong an ka ti. A cauk chuah hi ta ka chuah khawh te hnga maw ti cu ka hngal lo. Ṭha cu a ṭha hnga tiah ka ruah ve. Si tak. Cucu 1956 i article na rak ṭial cu caṭial naa thawk a si ko lo maw mah A si. Cu kum cun an caṭial hi kaa thawk. Mah hlan ah ca ka ṭial lo. Oh, si tak. Atu i na hmaika hin na kut ṭial tein ca tete ka hmuh pah hi cauk chuah awk i naa timhmi hna maw an si maw article pawl deuh cu dah an si? Hi na hmuhmi pawl tu hi cu vei a si. Hi hi tu hi cu Zion Silver Jubilee ca i catial an ka fialmi hiti hin vei article ka tialmi te cu a si ve. Hi hi ka dih rih lo ka timi cu si. Cun hi pawl tu hi cu Golden Jubilee Halkha Myodaw Golden Jubilee ca i lungphun kan tuah lai timi ca i satian ka tialmi lawng te an si. Si tak. Na tunai na bia he vun pehtlai cun atu i Hakha hi harnak kan tong va si kaw. Mah pa hin kum 50 Myodaw kan tlinnak kum 50 Jubilee hi kan tuah khawh ko lai, kan tuah chih ko lai ti hi ruahnak a um maw zeitindah nangmah na ruahnak le nan meeting hrawnghrang kong? Mah hi lakphak te dawr ah hin a mi kip te nih Golden Jubilee hi tah nan tuah kho lai maw ti hi an ka halmi a si. Golden Jubilee cu a nganpi zong in tuah khawh ahcun a ṭha. Sihmanhsehlaw Golden Jubilee philh lonak ah a hmete zong in tuah cu a si ve ko. Cucaah cun atu lio kan thi ni hi ka zoh tikah a nganpi a kaupi tuah kha cu zei khati dah kan va si te hnga ti cu ka ruat. Sihmanhsehlaw tuah cu kan tuah hrimhrim ko lai ti kha ka lung chungah in a um. Hi cu Golden Jubilee ahcun an o ka ṭha ka si. Nizan nai zong kha meeting kan tuah i December thla 17, 18, 19 hi Golden Jubilee tuah ni siseh tiah kan rak ti. Mah cucu Zeikhati dah a si lai? A caan hi December thla 17 18 19 han kan tuah kho lai maw ti kha meeting ahcun kan ceih i atu hi cu zuikawh puai zong hi i thimnak zong a va si. Hiti hin vei ngaihchiat le vei zong hi sakaw kan thi ni khik ah khin kan i ṭhial lai maw ṭhial lo maw ti zong lungtuai tamnak um caah tukum December thla hi tuah rih loin zuikawh puai a dih hnu aw cun cozah an i hruai hnu ah khin hei tuah si te sehlaw ṭha hnga ti a si. March thla hrawng kha va si te lai cu. February thla han acozah cu an i ṭavuan cu an i hluai ṭheo lai sakaw. Cucaah cun ṭavuan an i hluai kho in cozah a fian hnu in hlut ve cu Silver Jubilee cu Golden Jubilee cu tuah te usalaw ti a si. Ani thla cu khiah a si lo nain ka ruahnak ah March thla ṭheo ah kum 2016 March thla ṭheo ah si te lai tiah zumhnak ka ngei. Tanghra caan puai dih hrawnghrang. Aw, cu hrawng ah cun va si te seh law. Cun pakhat cu van te ka duhmi cu lungphun tu hi cu a zei ka ti paoh zong set Australia kan fale nih lungphunnak ca hin tangka ting 50 le thong 50 leng an kan kuat i cucu lungphunnak ca hrimhrim an nan hman lai an kan ti caah Jubilee tuah hlan zong khan lungphun hi cu cu tin zong in kan phun ah a ṭha te ko hnga ti kha ruahnak ka ngei. I lungphun tu cu zei paoh zong a si. Jubilee zei maw ti kan va tuah khawh lo be bang hmat ah lungphun tu cu a si kho chung in lungphun hi cu Australia nih tangka an kan kuat cangmi a si caah kan phun hrimhrim a hau ko timi te kha von chim ka duhmi a si. Si atu hin kum 50 tlinnak magazine zong chuah kan i tim ti thawng ka theih i atu hin article nan khawmhsuat cang ning le cucun nan nan dirhmun te na vun kan chim kho rih hnga ma? Kum 50 tlinnak Jubilee ah hin magazine kan chuah lai timi hi vei a biapi bik i kan ruahmi a si. Committee 17, 16, 17 kan um i cu 16, 17 chungah cun ka chim tawnmi hna cu kan dihlak in vei a ṭha dih ko sihmanhsehlaw magazine committee hrimhrim hi cu a si kho chung ten kan chuah hrimhrim a hau. Jubilee kan va tuah khawh lo hmanh ah a magazine te hi cu kan chuah lai tiah vei ka ruahmi a si. Atu hi magazine ca zong cu Kawl ca, Mirang ca, Lai ca tiah an ti hi fal hi vialte hi vei cu magazine ca cun vei ka khomh ka khomh mi hna an si hi ka hin cucu hihi Laica hei ti bang vei a si. Vei capar tete zong kan khomh pah i an kan kuat pah ko. Cun a kan kua lomi ramdang a ummi hi amana bia US ahcun Reverend Zabik ka chim i keimah nih US paohpaoh cu ṭavuan ka va lak lai a kan ti. Atu tiang ahhin US lei nih article zong cu an kan kuat kho rih lo. Cun Rangoon lei upa kan pale vialte zong vei kan chimh hna i atu tiang article an kan kuat kho lo. Atu te atu a chuakmi cu kanmah Halkha i a ummi kan nu kan pa sinin article tete kan hmuhmi hi cu an si. Sitak. Hi atu hi midang kan pale deuh tiah kan ruahmi hna mi tam deuh cu Politic lei ah an lut dih. Nainganzi lei an lut dih. Nang he nainganzi lei zong lut lo in na um i ma hihi vei nangmah nih na ruahmi va si ko lai tawifiang tein na kan chim ko hnga ma? Nainganzi kong ah hin maw? Si nainganzi naa tel lonak kong a sullam te hin na kan chim ko hnga ma tiah. Nainganzi ka tel lonak hi cu kum 2015 a voi khatnak i thimnak zongah khan a ka dawmi nih hin cun naa cuh ve ah ṭha lai tiah an rak ka ti. Capo in kaa cuh a si cun meruk tu cu ka hmuh ko lai tiah ka hei ti tawn hna i nainganzi lei i cuh hi cu ka thinlung hrimhrim tein kan kumkhua hi nih hin a duh ti lo. Atu ahcun 82 le thlaruk le nihin hi ni 20 leng kan si cang hi ta. Hi ma cu cu si kaw cucaah cun kan khumkhua hrimhrim nih hin a duh ti lo i nihin zong hi zing ah Khi vuanci choh zungpi khi an ka vahpi i rammang nih a khan ke va a ka vahpi. Rammang cu rammang nang hi mi vanṭha na si. Zeicahtiah hi tluk zung a ṭhami le zung a dawhmi chungah nan ṭhut khawhmi hi pei Pathian thluachuah a si ee. Kei zong atu hi zung chung i ṭhut hi ka duh ngai ve ko nain ka kumkhua nih a duh ti lo ve tiah zong rammang zong ka va ti len. Cucu kaw nainganzi hi cu a rak duh ve mi cu ka si ko nain ka kumkhua nih hin a duh ti lo. Cucaah cun atu tiang ah hin zeihmanh ah myone kong si atu in zi hmu lo ka ṭha ka ṭuan ceu dah ti lo ahcun zei nainganzi hmanh ah kaa tel ti lo. Si ta. Hi kan ngakchiat deuh lio hrawnghrang na hla phuahmi hi kan rak sak tawn. Tu hi hla na phuah ti kho setsai ti rua lo. Hla hi fung zeizat hrawnghrang dah na rak chuah cauk in hla cauk in uk zeizat dah na rak chuah han na vun na vun thei kho ti hna hnga ma? Hla hi kum 1967 kum in hla hi ka tuah. Hi ka tuahnak a sullam zong cu hla hi a rak duh ngai ve mi ka si. Hla zong ka rak hruai ve tawn hna. Asinain ka rak zaw 1964 ah typhoid in ka rak zaw i ka or vei hi a rawk. Hla ka sa kho ti lo. Cucaah cun tlau hmun ah an hei kan ṭhial i Vanlian pa Dr. Hre Kio khi Falam i pastor a ṭuan lio a si kaw an inn ah ka va tlung. Cucun Vanlian pa cu kha zeizong khum seh hla he ka ti kho ti lo. Hla lei tu hi tuah in law a ṭha ruang hnga tiah ka ruah. Hla ka sa kho ti lo i hla ka sak can ah hin hla ka tuah a si ahcun a Khrihfabu paoh nih hin an rak sak lai cucu thil ṭha deuh a si lai tiah ka ruah tiah vei ka chimh. Thla na ka campiak lai tiah fung zeizat dah tuah na duh tiah a ka ti. Fung thongkhat in ka tuah lai tiah Vanlian pa cu ka rak chimh. Mah cucun Vanlian pa nih an inn te ahcun thla a ka campiak i hi na fapa nih hin nangmah thangṭhatnak hla thiang fung thongkhat in ka tuah lai tiah a ka chimh i cucaah cun nangmah nih zeizong a siah vei run run umpi ko ngandamnak run pe ko tiah thla a ka campiak. Kum 1967 cun hla cu ka tuah lengmang i 1991 ah khan Setotra Myone Pingia hmun an ka kuat i mah ka khan cun hla ka tuah kho ti lo. I 1991 in hla ka tuah kho ti lo i cu kar i hla ka tuahmi vialte cu fung 850 a si i atu ah hi ka biza chung han ṭha tein record ṭha tein a cauk in ka chiah dihmi a si. Fung 850 ka tuah. Fung thongkhat tlinnak kan fung 150 hi Pathian lei ka bat ko tiah ka ruah. Vanlian pa zong nih a zeizong a sia fung 150 cu pehzulh in tuah ṭhan ko tiah ka ti. Tangka zong ka van a sang pah cang i tiah ka ti. Tangka tu cu na tuahnak vialte zeizong ti kan keimah nih kan bawmh lai a rak ka ti nain atu hi fung 150 cu tuah khawh ti lo in ka um. Pathian lei ka bat ko tiah ka ruah. Sitak. Cauk na chuah cauk na ṭial tikah hin typewriter a um theng lo va si kaw cauk uk 40 le uk li lengpi hi si zeitindah na ṭial ning si computer le kan tawng kho fawn lo i na kut lawng te ma na ṭial ko ma hihi? Cauk ka ṭialmi hi hla fung 850 ka ṭialmi dah ti lo cu vei ka kut tein ka ṭial dih ko. Falam ka um lio ah a si. Thawng Khua Hau typewriter ka zariat in ka rak i cawk i hla vialte tu hi cu typewriter in ka ṭial. Vanṭhatnak ah tanghra hi khuhsing ah ka rak kai i mah khakha typist kha optional subject ah ka rak lak i type ṭial hi ka rak thiam ngai i maw cucu vei a rak ka bawmtu bik cu maw si hla dah ti lo cu a dang paohpaoh hi cu ka kut ṭial lawng tein ka ṭial dihmi an si. Si. Vei caan saupi na ṭialmi va si kaw catlap le catlap hna cu tampi na dih lai i cheukhat hna cu cauk tein naa chiah i mah khakha vei cauk in naa chiahmi pawl kha an um rih hna ma? An um dih ko. Cauk hi a dihlak tein ka sinah ka chiah dih. Catlap in na ṭialmi cu um theng lo cauk chung lawng Cauk lawng ten uk 48 ka ṭial ka timi a cauk uk 48 ten ka sin ah an um dih. Oh, si tak. Tahchunhnak ah dictionary a nganpi hoi hna kha cu uk zeizat dik a va si hnga? Uk zanga eh cu uk thong nga le Ka chim duhmi cu uk zeizat na chuah ti si loin draft na ṭialmi kha na kut in na ṭialmi kha ka thu in zei zeitluk chah dah si ka ti bia. An zet tiang hi an zet tiang hi hi ka kut ṭialmi lawng te an si hi. Mei hi uk khat ti. Oh, uk khat hi dictionary pi hi hi. Mah hi hi hin ka chuah hi hi. Oh, si tak. Hi vialte hi hi hin a chuakmi si. Oh. Cun mah hi uk he kan chuah hlan ah hin hi hin kan chuah lai tiah kan rak ruah. Hi hin kan chuah lai tiah kan rak ruah i a chah tuk i cucaah cun a chah tuk kha cu a si kho lai lo tiah a catial zong aa naih deuh, a tlang zong a naih deuh in kan tuah hi hin kan chuahmi si. Hi hi Cahmai cahmai pe dah um cu computer nan tial hnu ah. 1580 le Khan 1584. Si si a chah taktak. Si hi tluk tiang na kut in na rak ṭialmi cu na rak ba tuk ve lai sihmanhsehlaw kan dihlak caah ro ṭha na kan chiahpiakmi a si ko hih. A si ko. Hihi cauk tete ka ṭialmi cu hika han an si hi. Voi a cauk ka lehmi vialte ka ṭialmi zong a si ah hihi a si. Cun dictionary tu cu hihi a si. Tak tak. Kan hnulei US ah khan sau nawn na va caam. Mah lio zong ah khan CCN pawl nih biahalnak te an in ngeih i cun atu zong hin a voi hnihnak kan in ngeih khawh ṭhan i mah chungah vei ka siaherhmi te a tang ko zapi nih kan theih awk ah a tlak ko tiah biacah ding bantuk na ngeihmi biahalnak chungah bia kan in hal khawh lomi chungin zapi caah a herh ko rua tiah na ruahmi um cun vun kan chim ta law kan i lawm ko hnga. Aw, kaa lawm ko. US ka kal lio ah Dallas ah CCN nih vei an ka halmi cu na ngakchiat lio i ca na cawnnak in rian na ṭuannak in cun Myone Kawngsi zongah Hakha Kankaw lampi hi amah tukmi a si tiah kan theih i mihi kong zong hi tiah an ka ti. Hakha Kankaw lampi zong hi an ka hal i tling tein ka rak chimh dih hna i atu zong hiti hin in keimah rianṭuannak le keimah sining kha keimah tawk zawn lo tein biahalnak caan an ka ngeih caah tampi lunglawmhnak ka ngei. I atu ka chimmi ca ka ṭialnak kong le a dang a dang kong ah hin cun atu hi keimah te kaa ruah ning ahcun zei pipa kan va si lo zongah ca te hi cu kan va ṭial khawh ve ko ti ka ruah tikah hin Pathian cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun ka rianṭuanmi chungah hin Pingiazi ṭhan ah hin 31 Pingiazi ṭhan ah rian ka ṭuan. Hi rian ka ṭuan chung hin a leran ciang o in ka thawk i a leran ciang o in a ṭhet ciang o in Myone Pingiazi hmu tiang hin 31 ka ṭuan i hi ka ṭuan chungah hin pakhat ka lungte i ah hihi cu a ṭha ko ti ka timi cu 31 chungah hin acozah nih an kan pekmi tangka ka lahkhah dah ti lo cu acozah nih an kan pekmi tangka chungah hin vei cazin tuah ka va thiam lo i zeimaw ti a va um sual dah ti lo ahcun tangka kong ah hin cun ka lung a thiang. Cucaah cun ka lung a thiang i pengchan ka rak lak lai i pengchan ka lak ni i Hakha myone Hakha peng vei vuanṭhan pawl zong nih an rak ka ṭhutpi a ka timi hna cu keimah ka sining te hi ka keneh te he run ka cu le la ka duh. Tangka kong ah hin zup awk tlak lo i rong um ka cu a ṭha hnga lo tiah zong bia ka cah hna. Cucaah cun atu 82 le thlaruk le ni 20 leng ka si tikah hin hi chungah hin tangka kong ah ve ka fale nih an ka kuatmi tangka le pension tete ka va hmuhmi dah ti lo ahcun tangka kong ah hin vei ka lung a thiang ko timi te kha keimah rianṭuannak le keimah umtu ning vei van chim ahcun mah kha te kha nan sin ah van chim ka duh ve mi pakhat a si. Si caan na caan caan tam nawn na kan pek i kan i lawm tuk i hmailei zongah hi bantukin miphun le ram caah Pathian nih nun khuasaunak in pe sehlaw ṭuan khawhnak thazaang in pe ko seh ti kha zapi thla kan in campiak mi si. Kei zong kaa lawm. Atu tiang ah hin ka kum cu mah zat cu a si cang ko nain vei Hakha Myodaw Golden Jubilee ah Bahu committee a ka ṭhan ka ti. Aw cunin pinyayi vuan vuan ṭhan hawng pawl a phuai ah hin o ka ṭha an ka ti. Atu hi o ka ṭha lawng te ṭha thum ṭha li hang ka ṭuan i cucaah cun nihin tiang te hi keimah thil ti khawhnak um lo Pathian lamhruainak thawng an lakah hin ka va tlung ka va tlong leng kho ve i cuti cun rian ka ṭuan khawh ve caah hin Pathian cungah tampi lunglawmhnak ka ngei ti kha van chim ka duhmi a si. Hiti hin tonnak caan ṭha le bia i ruahnak caan ṭha nan ka tuahpiak caah hin tampi kaa lawm timi te kha van chim ka duhmi a si. Lo The Source and Development of the Chin Writing timi hi kan Laimi ca Mizo, Mara, cunin Sijin, Thado, Kuki, Lai, Chu a ṭialtu an tuanbia in cun an thawhnak in nihin tiang an sining hi a cauk ka leh lai ma cucu ka ṭialmi Mirang holh in ka ṭialmi an si ma hihi vei a record taktak a si. Thesis ah hi bantuk a ṭialmi hi ka hmu rih hna lo. Hi BRE na rak laknak thesis kha si. BRE ka thesis cu si ma hi. Cahmai pe dah si cu. 237. Tak tak. Reference na lakmi hi uk zeizat hrawnghrang dah si hnga? Zoya. Reference i zohchihmi cauk pawl ma hi thesis na ṭialnak ah hin. Ma hi thesis ka ṭialnak ah hin cun amana bia Mizo ca ka ṭial Mizo ca kha ka lak Mirang Mira Mara si cun Mara ca ma kha kha vei ah ka lak dihmi cun ka zoh dihmi ka lehla dihmi a si. Si reference tampi na rak lak tinak si lai cun. Oh, reference tampi ka lak. Si tak si tak. Mah hi van chim ahcun mah hi cauk hi US vei nih hin an rak ka hal i mah cucu an copy i va hi a cauk in an copy ma cun na ko pek tlak a si an rak ka ti vei DD zong an rak ka pek si cu hi cauk ruang ah hin. Oh, si tak si tak. Si. Vei delete pek awk na si nain literature hi program ah kan ngei lo i cucaah cun DD hi kan in pek tiah an rak ka ti. Delete pek awk na si nain delete hi pek lo DD hi kan in pekmi a si tiah an rak ka timi si. Sitak sitak. Pek phu cu si ko. Hi hi a fawi te ṭung lo ma vialte na khawmhmi hi. A fawi hin lo. Vei BRE ka rak kai hin Dr. Van Bik nih nang hi na kumkhua zong upa cang nain zeitiahdah BRE hi na cawn? Zeihmanh na ca santlaihnak zong um ti ṭung lai lo a ka ti a si lo. Vei cu thesis ṭial ka duh. Cun thlanlung ah BRE ti ṭial piak ka duh. Cu pahnih ruang ah cun BRE hi ka kaimi a si ee tiah ka rak ti. Hi thesis ṭial ka duh timi cu hi cauk hi khuazei tal ah ka ṭial kho te hnga maw ti kha ka rak ruah caah BRE ka kai lo an cu khuazei hmanh ah ṭialnak ka ngei ti lo ka ti. Mah hi BRE ka kainak cu thesis ṭial ka duh ruang ah hin pakhatnak, pahnihnak cu ka thih cu ka thlan rung i BRE timi ṭial ṭialpiak te kha ka duhmi a si ee tiah Principal Dr. David Van Bik zong ka rak timi si. Si tak si tak eh.